Quand l'animal chasse sans laisser de traces, c'est qu'il a un pied dans le monde des humains. Sagesse africaine. La nuit s'était abattue sur Kizomba, enveloppant la ville de ses ombres profondes. Le ciel, sans lune, laissait les étoiles se cacher derrière les nuages denses. Dans la cour d'un grand bungalow au toit de paille dorée, un hibou ululait depuis un vieux baobab, annonçant que l'heure des esprits approchait. Le festin était terminé, les invités étaient repartis, et le silence régnait à présent dans la maison du grand commerçant Makena Dioma. Aux côtés de son épouse fraîchement épousée, Adissa, il s'apprêtait à se retirer pour la nuit. La journée avait été longue, marquée par les danses, les chants et les félicitations de toute la haute société de Kizomba. Makena, mon lion du soir. Bois un dernier verre de mboka avant de fermer les yeux. Cela te fera du bien, murmura Adissa d'une voix mielleuse. Très bien, mais prends la bouteille du fond, celle que les invités n'ont pas goûtée. Elle obéit avec grâce. Pourtant, tandis qu'elle versait la liqueur dans le verre, Makena remarqua une chose étrange, une poussière fine, presque invisible, semblait tomber de l'une des bagues d'Adissa dans la boisson. Adissa, qu'as-tu mis dans ce verre? Oh, rien du tout, mon époux. Ton esprit est fatigué, tu as sûrement vu un reflet. Tu ne me fais plus confiance? Mais si, bien sûr. Ils levèrent leurs calebasses et trinquèrent. Makena porta le verre à ses lèvres, mais au dernier moment, il le fit glisser dans un pot de fleurs, à l'abri du regard de sa femme. Il sourit faiblement. Allons dormir, le vent de la savane commence à m'alourdir les paupières. Adissa l'aida à se dévêtir, puis à s'allonger dans le grand lit sculpté aux motifs ancestraux. Elle le borda, puis, après un moment, se leva doucement, certaine que son mari dormait d'un sommeil profond. Mais Makena, bien éveillée, entr'ouvrit les yeux, puis se leva en silence. Il la suivit à travers la maison, longeant les murs, pieds nus sur le sol froid. Caché derrière un pilier, il la vit ouvrir la grande porte donnant sur le jardin, et sortir. À la lumière diffuse de la nuit, ce qu'il vit glaça son sang. Dans la cour, au milieu de la poussière et des herbes hautes, Adissa levait les bras vers le ciel. Elle se mit à gémir, puis à trembler. Son corps se déforma. Sa peau lisse se couvrit d'un pelage noir, ses doigts devinrent griffes, son dos se cambra, son visage s'allongea en un museau bestial. En quelques instants, la douce épouse de Makena avait disparu. À sa place se tenait une immense panthère noire, les yeux jaunes brillants de malice et de faim. Makena resta pétrifiée derrière son pilier. Par les mânes des ancêtres. Elle est une changeline. Une femme bête. La panthère lança un regard furtif dans sa direction. Makena retint son souffle. Puis, en un bond silencieux, la créature disparut dans la nuit. Il resta figé, glacé par l'effroi. Il venait de découvrir que la femme qui l'avait ramené d'Omélé n'était pas ce qu'elle prétendait être. Son cœur battait à tout rompre. Il savait désormais que sa vie ne serait plus jamais la même. La panthère noire traversait la ville de Kizomba à la vitesse du vent. Silencieuse et insaisissable, elle glissait dans les ruelles comme une ombre affamée. Ses yeux jaunes brillaient dans le noir, repérant chaque mouvement, chaque souffle. Cette nuit-là, elle était en chasse. Dans le quartier de Kalambé, juste à la sortie de la ville, se trouvait une buvette bien connue des noctambules, le tambour d'ébène. C'était un lieu où se retrouvaient les ivrognes, les rêveurs de fortune et ceux qui aimaient parler fort en buvant du vin de raffia. Parmi eux, il y avait Bakoro Dambé, surnommé le roi du Calbasson, un buveur invétéré qui connaissait chaque banc et chaque bar de la ville. Ce soir-là, il était encore attablé avec quelques amis, le rire gras et la voix portée. « C'est moi qui régale ce soir !» cria-t-il en frappant la table. « Faites couler le vin de palme, mes frères. » Les calebasses s'entrechoquaient. La musique jouait. Les rires fusaient. Mais bien après que les tambours aient cessé de battre,
Alors que les autres s'étaient retirés, Bakoro restait encore à boire, parlant aux étoiles. Finalement, titubant, il se leva, décidant de rentrer à pied. Il préférait toujours sentir la terre sous ses pas quand l'ivresse le prenait. La brume du fleuve Enzadi s'élevait doucement, serpentant entre les ruelles comme une fumée d'encens. Bakoro avançait, murmurant des chansons sans queue ni tête. Mais soudain, il s'arrêta. Il avait l'impression qu'on le suivait. Hein? Qui est là? Montre-toi si tu es un homme. Il se retourna. Rien. Mais les buissons frémissaient. Un souffle chaud traversa l'air. Je suis peut-être saoul, mais pas aveugle. Je sens quelque chose. 2 yeux jaunes apparurent dans l'ombre. Et avant même qu'il ne puisse crier, la panthère noire bondit sur lui. Un cri rauque déchira le silence. Au matin, dans la ruelle de Calambé, des passants trouvèrent le corps de Bakoro. Déchiqueté. Lacéré. Presque méconnaissable. La peur s'empara des habitants. Les autorités arrivèrent. Un attroupement se forma. Encore un, murmura une vieille femme. La bête rôde la nuit, je vous l'avais dit. Un policier secoua la tête en regardant le cadavre. Ce n'est pas un homme qui a fait ça. C'est un fauve. Ou quelque chose d'encore pire. Ce matin-là, dans la villa de Makena Dioma, le commerçant se réveilla lentement. Son épouse, Adissa, lui servit son café, souriante, comme si de rien n'était. Makena alluma la radio. Une voix grave annonçait un flash spécial de Radio Kizomba. Le corps sans vie d'un homme a été découvert ce matin dans le quartier de Calambé. Il s'agit de Bakoro Dambé, bien connu des habitants. Les premières constatations évoquent une attaque sauvage, probablement par une panthère ou un autre prédateur. La population est invitée à faire preuve de prudence, surtout la nuit. Makena baissa lentement la calebasse qu'il tenait entre ses mains. Son regard glissa vers sa femme. « Tu as entendu, Adissa ? C'est Bakoro. Il a été tué cette nuit. Oh, quelle tristesse. Un homme aussi joyeux. La nuit est cruelle, parfois, dit-elle simplement, en tournant le dos. Mais Makena, lui, ne souriait pas. Il savait. Et dès ce moment, il comprit qu'il devait se préparer. Car si sa femme savait qu'il connaissait son secret, elle tenterait sûrement de l'empêcher de parler. La nuit était tombée une fois encore sur Kizomba, et la villa de Makena Dioma baignait dans une obscurité paisible. Le vent murmurait entre les feuilles du fromager sacré et les esprits de la nuit semblaient veiller, tapis dans les ombres. Comme chaque soir depuis leur retour d'Omélé, Adissa, l'épouse au visage d'ange, proposa un dernier verre à son mari. Un petit gorgée de mboka pour chasser la fatigue, mon lion des affaires, dit-elle d'un ton doux. Makena accepta, souriant faiblement, mais cette fois, ses yeux restèrent vifs. Il la vit glisser la même poudre fine, tombée d'une de ses bagues, dans son verre. Il détourna habilement son regard, porta le calebasse à ses lèvres, puis fit semblant de boire. Lorsqu'elle eut le dos tourné, il versa discrètement le contenu dans un vieux pot de fleurs au pied d'un masque rituel. Il s'étira avec un faux bâillement, la voix lente, comme s'il luttait contre le sommeil. Quelle journée! Les négociations avec les marchands de coton m'ont vidé. Je vais me coucher. Adissa s'approcha, l'aida à s'allonger, puis le regarda avec tendresse. Croyant qu'il dormait profondément, elle lui caressa doucement la tête, puis quitta la chambre. Makena compta jusqu'à 100, lentement, puis se leva en silence, s'armant de précaution. Il prit dans une cache dissimulée derrière un pagne mural son fusil calibre 12, un ancien fusil de chasse gravé au symbole de son clan. Il l'arma de balles spéciales, celles qu'on utilisait jadis pour abattre les buffles des grandes forêts. Ensuite, il éteignit les lampes, se glissa dans l'obscurité et suivit sa femme à pas de panthère. Depuis l'ombre du couloir, il vit Adissa ouvrir la porte du jardin.
Sous la lumière maigre des étoiles, il assista une nouvelle fois à l'impensable. Le corps gracieux de la femme qu'il avait épousée se tordit avec lenteur. Ses bras devinrent pattes, ses ongles des griffes, sa peau se couvrit d'un pelage d'un noir profond. En quelques instants, elle n'était plus Adyssa, mais une créature féroce, la panthère de Kizomba. Elle bondit hors du jardin, disparaissant dans la nuit pour une nouvelle chasse sanglante. Makena, restée seule dans la cour, murmura. Par les esprits de mes ancêtres. C'est bien vrai. Elle est une changeline. Une sorcière bête. Si elle découvre que je sais, elle me tuera. Je dois la devancer. Il entra de nouveau dans la maison, verrouilla la grande porte, ferma les fenêtres, et s'installa dans le fauteuil du salon, le fusil sur les genoux. Son regard ne quittait plus la porte d'entrée. Il savait qu'elle reviendrait. Elle reviendrait, comme chaque nuit, reprendre forme humaine et se glisser dans le lit conjugal, persuadée que son mari dormait. Mais ce soir-là, Makena Dioma était prêt. Dans les temps anciens, les griots racontaient qu'il existait des hommes et des femmes ayant reçu le pouvoir de se transformer, de passer du monde des humains à celui des bêtes. On les appelait, dans le dialecte de la savane, les changelins. Parmi eux, certains étaient nés ainsi, d'autres avaient conclu des pactes sombres avec les esprits du bois profond, troquant leur cœur contre des griffes et leur âme contre le silence des bêtes. Ces êtres n'étaient ni tout à fait humains, ni tout à fait bêtes. Ils vivaient parmi nous, dissimulés, et sortaient la nuit pour chasser. On disait que la panthère noire de la forêt d'Omélé était l'une des plus anciennes. Elle tuait avec élégance, sans bruit, et son regard pouvait faire trembler même les lions. Et ceux qui avaient osé aimer un changelin sans connaître son secret, le payaient cher. Quelques lunes avant cette nuit décisive, Makena Dioma, grand marchand de tissus et de pierres précieuses, s'était rendu en voyage dans la lointaine province de Omélé. Il y cherchait un bois rare, utilisé dans la fabrication de masques sacrés. Là-bas, au cœur d'un village brumeux entouré d'épineux et de murmures, il rencontra Adyssa, une femme d'une beauté troublante. Elle était grande, le port royal, la peau d'un noir profond comme le tamarin brûlé, et les yeux, ses yeux dorés qui semblaient voir au-delà des mots. Ils se marièrent en moins d'une semaine. Lorsque Makena revint à Kizomba avec elle, tout le monde fut surpris. Lui, le célibataire fier, avait cédé au charme d'une étrangère. Les rumeurs allèrent bon train dans les ruelles de la ville. Elle est trop silencieuse, cette femme, disaient les vieilles femmes du marché. Elle ne mange presque rien, et jamais de plat du terroir. Les notables chuchotaient lors des soirées mondaines. Makena aurait-il été envoûté? Qui épouse une inconnue en 5 jours? Mais Makena, lui, souriait. Aveuglé par la grâce de sa nouvelle épouse, il balayait les soupçons d'un revers de la main. Jusqu'au jour où, dans l'intimité de leur villa, les premiers signes apparurent. Chaque soir, Adyssa insistait pour lui servir un dernier verre. Et chaque soir, il s'endormait presque aussitôt, sombrant dans un sommeil si profond qu'il ne rêvait même plus. Un soir, pourtant, ses yeux s'étaient à peine fermés qu'il crut voir une étrange poudre tomber d'une bague d'Adyssa dans sa boisson. Il voulut se convaincre qu'il avait rêvé. Mais quelque chose, au fond de lui, avait commencé à se réveiller. La nuit avançait, lourde et moite, étendant son manteau d'encre sur les toits de Kizomba. Dans la villa silencieuse, Makena Dioma restait assis dans l'obscurité, le fusil posé sur ses genoux, ses yeux guettant la moindre ombre. Le silence n'était brisé que par le ululement des hiboux perchés dans les arbres du jardin et le souffle lointain du vent venu des montagnes. Il savait qu'elle reviendrait. Elle l'avait toujours fait. Et quand la porte grinça, lentement, comme poussée par une main prudente, il sut que l'heure était venue. Makena se leva sans bruit, s'avança d'un pas, le canon du fusil dirigé droit devant lui. Des griffes crissèrent sur le seuil, une respiration animale se fit entendre. Une silhouette entra dans la pièce, puissante, noire, les yeux luisants comme 2 lanternes maléfiques. La panthère.
Je sais qui tu es, Adissa, dit-il d'une voix ferme. Je t'ai vu. Tu n'es pas celle que j'ai ramenée d'Omélé. Tu es une changeline. Une sorcière à la peau de bête. La panthère s'immobilisa. Ses yeux brillèrent plus fort. Dans l'ombre, elle entama lentement sa transformation. Son corps se rétracta, ses membres reprirent forme humaine, et peu à peu, Adissa réapparut, nue comme au premier jour, les cheveux en désordre, la bouche tordue par la rage. Alors, tu sais. Oui. Et je ne peux pas te laisser continuer. Tu allais me tuer, Makena? Moi, ta femme? Tu n'es pas ma femme. Tu es un esprit noir sous forme de femme. Et tu as déjà trop tué. Il arma son fusil. Les mains tremblaient à peine. Reste là. Ne fais pas un pas de plus. Ou je tire. Mais Adissa souriait. Tu crois que tu peux me tuer si facilement? Moi qui ai traversé les âges et goûté au cœur de tant d'hommes? Elle avança d'un pas. Arrête. Je te le dis, Adissa, ne m'oblige pas. Elle bondit. Le coup partit. Un éclair de feu jaillit du canon. Le corps fut projeté en arrière, frappé de plein fouet. Adissa s'écroula, mi-femme, mi-bête. Son torse encore humain respirait faiblement, tandis que ses jambes avaient gardé leur forme animale, poilue, griffue, recroquevillée. Makena tomba à genoux. Il avait réussi. Mais à quel prix? Les voisins, alertés par le coup de feu, frappèrent à la porte. Makena! Est-ce que tout va bien? On a entendu tirer. Il alla leur ouvrir, le visage pâle, le fusil encore fumant. Elle était une panthère. C'était elle, la bête qui tuait la nuit. Ma femme. Ils se précipitèrent à l'intérieur, mais quand ils arrivèrent dans le salon, le corps avait disparu. Seules restaient des traces de sang et des poils noirs sur le sol. Makena, où est-elle? Elle était là. Juste ici. Je vous le jure. Le silence tomba. Et une peur glacée s'installa. Car si la panthère avait survécu, elle reviendrait. Le soleil s'était levé sur Kizomba, mais Makena Dioma n'avait pas dormi. Assis dans sa chambre, le visage tendu, les yeux grands ouverts, il écoutait chaque bruit, chaque souffle du vent dans les feuillages. La peur s'était installée dans ses entrailles comme un serpent froid. La nuit précédente, il avait tiré. Il avait vu Adissa, sous sa forme humaine et animale mêlée, s'effondrer au sol. Pourtant, lorsque les voisins étaient entrés dans la maison, le corps avait disparu. Et cela, Makena le savait, ne présageait rien de bon. Si elle n'est pas morte, elle reviendra. Elle viendra pour moi. Elle ne pardonnera pas. Toute la journée, il resta enfermé, le fusil à portée de main. Il fit venir 2 jeunes gardes du quartier, leur ordonna de ne pas quitter la cour. Il leur dit qu'un animal rôdait. Il ne leur parla pas de sa femme. Qui aurait cru un homme affirmant que sa femme était une panthère sorcière? Mais quand la nuit tomba, les gardes s'étaient volatilisés. Le vent soufflait d'une manière étrange. Les chiens du quartier hurlaient sans cesse, et les tam-tams des collines lointaines battaient sans rythme. Makena était seule. De nouveau. Et puis, il y eut ce grincement. Le même. La porte du salon. Il saisit son fusil. S'avança. Lentement. Son cœur battait comme un tambour de guerre. Adissa? Est-ce toi? Aucune réponse. Mais une ombre glissa derrière le rideau. 2 yeux dorés scintillèrent dans le noir. Je t'attendais, murmura-t-il. Il épaula le fusil. Mais cette fois, il était trop lent. Un bond. Une masse noire. Une morsure foudroyante à l'épaule. Un cri. Le fusil tomba. Le sang gicla. Makena hurla,
hurla à en déchirer les murs de la maison. Le lendemain, les habitants de Kizomba trouvèrent la porte grande ouverte. Ils alertèrent les autorités. Des policiers, des sages, même un vieux devin vinrent sur place. Ils découvrirent dans le salon le corps de Makena Dioma, déchiqueté comme les autres victimes. Mais cette fois, il y avait autre chose. Près du cadavre gisait un second corps. Celui d'une femme, mais dont les jambes n'étaient plus humaines. Des pattes de panthère, encore fumantes, griffaient le sol. Son visage, figé entre deux mondes, portait les traits d'Adissa. Le devin s'agenouilla, toucha le front de la morte, puis murmura. Elle n'a pas eu le temps de finir sa transformation. Il l'avait blessée. Elle est revenue le tuer. Mais elle est morte aussi. Les anciens hochèrent la tête. Les jeunes reculèrent, terrifiés. Alors c'était vrai. Depuis ce jour, dans les ruelles de Kizomba, on se méfie de ceux qui viennent d'Omélé, surtout ceux qui mangent peu, qui ne dorment pas la nuit, et dont les yeux brillent un peu trop dans l'ombre. Et les griots racontent encore, au coin du feu, l'histoire de Makena Dioma, l'homme qui épousa une femme au regard d'or, et qui découvrit trop tard qu'il partageait son toit avec une panthère.